A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, malu jinayatil abdi. Bi an kanat ghaira amdin au amdan wa ufiya ala malin yata'allaqu bi raqabatihi wa li sayyidihi bai'uhu laha, ay li ajliha, au taslimihi liyuba'a fiha, wa fida'uhu bil aqalli min qimatihi wa irsiha. Wa fil qadimi yufdihi bi arsiha balighan ma balagha. Li'annahu law sallamahu rubbama bi'a bi aktsara min qimatihi. Wal jadidu ma ya'tabiru hadzal ihtimala wa tu'tabarul qimatu yaumal jinayati wa qila yaumal fida'i. Ini satu pasal pada menyatakan lamiet nyang ka keunong bayaran, lamiet ipoh gob kon sengaja atau sengaja tapi ka dimaafkan, payah bayeue diat. Nyan nyang masalah jinoe, diat nyan soe tanggong. Karena yang namanya lamiet hana harta jih, hana pat tacok. Bermula harta jinayah oleh hamba, idafah kepada fa'il. Harta poh gob lé lamiet dengan bahwa na ianya jinayah itu kon sengaja atau sengaja dan dimaafkan ateueh harta itu mal, takluk ianya mal dengan rakabahnya hamba. Pembayaran takluk bak rakabah beda dengan takluk dalam dimmah. Meunyoe takluk dalam dimmah geupreh merdeka. Meunyoe takluk bak rakabah nyan kheueh in lamiet keu pembayaran. Cara jih eunteuk geupeugah. Peue takheun laju takluk bak in. Takluk bak rakabah, takluk bak in lamiet. Jih laju keu pembayaran diat. Keu pembayaran jinayah. Mukabil jih takluk dalam dimmah. Nyang geupreh merdeka. Pajan-pajan merdeka, ya tuntut. Bermula harta jinayah lamiet. Jinayah lé lamiet artinya jipoh ureuëng lé lamiet sampai maté. Keunong bayeue harta. Pakon keunong bayeue harta, hana keunong kisas, dengan bahwa ada ianya jinayah itu bukon sengaja. Bukon sengaja dua, khata ataupun syabah amad. Atau sengaja dan dimaafkan di ateueh mal. Ahli waréh hana geutueng bila, geupeumeu'ah, tapi payah bayeue diat. Itu yata'allaqu keu khabar malul jinayati bunoe. Bermula harta jinayah hamba itu meusangkot ia dengan zatnya lamiet. Artinya geucok lamiet, geupeubloe, kemudian geubayeue diat. Proses jih, ya, lagée nyoe. Watée ka taklok bak zat, berarti zat jih nyan untuk pembayaran fidyah atau diat. Dan boleh bagi sayyidnya hamba, itu peubloenya hamba untuk jinayah. Artinya karenanya jinayah. Karena ka teujadi jipoh gob lé lamiet, lamiet nyan zat jih keu pembayaran jinayah. Cara jih nyang pertama, geupeubloe lé sayyid, geubayeue diat. Dan boleh bagi sayyidnya hamba itu peubloenya hamba karena jinayah. Yang pertama. Yang kedua, atau serahnya hamba supaya dijualkan akannya hamba padanya jinayah. Hana geupeubloe lé gobnyan, geujok bak ureuëng laén untuk jipeubloe bayeue jinayah. Mungkin ureuëng laén nyoe adalah ahli waris. Nyang keulhée, fida'uhu bil aqalli, tebusnya lamiet dengan yang terlebih murah. Pane yang terlebih murah daripada harganya lamiet dan irisnya jinayah. Hal nyang keulhée, lamiet geucok keu sayyid, tapi geubayeue. Peue nyang geubayeue? Kalon inoe yum pasaran lamiet padum, nyang peureulée bayeue keu ahli waréh padum, teuh nyang niet nyan bayeue. Aqalla, aqalla daripada qimah dan iris. Iris nyan pembayaran harta jinayah, nyoe ka geubalek ibarat. Geutanyoe biasa watée tabaca kitab, tugas musannif geutuka takée ibarat bék ata sot-sot, bosan teuh. Geutanyoe bék teungeut. Ka geutuka ibarat beumuphom nyan ata sot. Irisnya jinayah, bunoe malul jinayah ata sot mantong. Jadi geukalon antara harga pasaran lamiet dengan nyang payah bayeue keu ahli waréh, teuh nyang leubeh niet, nyan geubayeue lé sayyid keu ahli waréh, geucok lamiet keu sayyid. Nyan ka saboh peundapat ilée. Peurtama geupeubloe langsong geubayeue iris ataupun mal jinayah. Nyang keudua geuseurah bak ahli waréh untuk jipeubloe, jicok iris jinayah. Nyang keulhée geuteuboh, geucok lamiet keu sayyid, geubayeue teuh nyang murah di antara iris jinayah deungon harga lamiet. Nyoe óh watée geukheun wa fil qadim ukeue, nyan beurati nyang bunoe kon dilikot peundapat jadid. Karena dalam khutubah geupeugah, "Wa haitsu aqulu fil qadim fal jadid khilafuh." Di mana saja dalam matan Minhaj. Hana roh kitab laén. Karena haitsu hinan zaraf makan taqyidiyah. Watée taboh makna panyang bacut, kon sekira-kira mantong. Sekira-kira aku berkata, hanjeuet. Meunyoe ka zaraf makan taqyidiyah, payah taboh makna sekira-kira aku berkata di sini dalam matan Minhaj. Peue aku berkata, wa fil qadimi lagée nyoe, fal jadid khilafu. Di sinan na jadid, walau hana geutuléh. Pakon payah lagée nyan? Karena di luar matan Minhaj, watée kheun jadid atau qadim, jadid hana qadim, hana teuntée na. Qadim hana teuntée na jadid. Nyang ka teuntée otomatis geukheun dua. Geukheun qadim na jadid, geukheun jadid na qadim dalam matan Minhaj. Nyan teukeudi watée neubeuet khutubah mahli jameun hana trok keunan surah, jinoe payah beutrok. Bék ka keunong peungeuet geutanyoe, keunong peungeuet aneuk miet lom di bawah geutanyoe. Geutanyoe ka keunong peungeuet 100%, meupeungeuet bacut. Sang-sang beurangkapat mantong meurumpok jadid na kadim, beurangkapat mantong meurumpok kadim na jadid. Kon. Soe peugah kon, nyan keuh haitsu. Karena haitsu hinan zaraf makan taqyidiyah. Sekira-kira aku berkata di dalam matan Minhaj. Nyan meuteumé watée taboh makna haitsu zaraf makan taqyidiyah. Meunyoe itlaqiyah nyan beurangkapat mantong. Haitsu itlaqiyah, boh zaraf zameun, boh zaraf makan, nyan beurangkapat mantong, beurangkabu kitab mantong. Meunyoe lagée nyoe, zaraf makan taqyidiyah, hanjeuet lé. Sekira-kira aku berkata di dalam matan Minhaj. Wa fil qadim, na jadid. Wa fil jadid, na qadim. Yufiduhu bi arsyiha. Menebus ianya Said akan dianya hamba dengan irisnya jinayah. Irisnya jinayah, diat ataupun harta jinayah. Bak phon tabaca bunoe malul jinayati, malul jinayatil abdi. Nyoe nyan cit. Berarti bak pendapat kadim kon lhée macam. Saboh macam sagai. Geupeuriksa nyang perlu bayar kepada ahli waréh padum. Diet ureuëng nyang dipoh lé lamiet bunoe, padum nyang perlu bayar. Ka meudum, nyan keuh geubayeue lé Said geucok lamiet keu gobnyan. Dumna bayeue balighan ma balagha. Sampai ke mana saja yang sampai ianya iréh. Basa geutanyoe beurangkadum mantong. Watée geupeuriksa nyang payah bayeue keu ahli waréh, dumnan geubayeue lé Said geucok lamiet keu gobnyan. Nyan basa Indonesia han do'oh ilong balighan ma balagha. Seberapa tinggi harga bayaran, seberapa tinggi bayaran iris jinayah. Meunyoe basa geutanyoe beurangkadum mantong. Óh geupeurkirakan bayaran nyang wajéb geubayeue lé Said keu ahli waréh, dumna beurangkadum mantong. Hanya satu pilihan bak pendapat kadim. Bayeue iréh, beurangkadum mantong. Hana dua teuk. Dan pendapat jadid, lhée boh bunoe. Alasan pendapat kadim, karenanya Said, jikalau menyerahkan ia Said akannya lamiet. Yang kedua bunoe, na teuingat? Au taslimuhu liyuba'a fiha. Nyan geucok lé kadim. Teukeudi Said geuseurahkan lamiet bak ahli waréh untuk ipeubloe. Terkadang-kadang dijualkan akannya lamiet dengan lebih banyak daripada harga pasarannya. Geupeureulée meunyoe teukeudi nyoe sabe lôn peugah, Watée keumira, kana keumira barang lam keudè. Na ladôm geukira hareuga faktur. Na ladôm geukira hareuga jual pasaran, na ladôm geukira hareuga jual cako-cako. Nyoe bisa teujadi hinoe. Watée geuseurah lamiet lé Said keupada ahli waréh, keubeutulan ahli waréh meurumpok ngon ureuëng nyang peureulée lamiet persis nyang lagée nyan. Geupeugah teuk yum di ateueh hareuga pasaran. Nyan alasan. Padum mantong teubusan, padum mantong hareuta jinayah, padum mantong iréh jinayah, payah bayeue. Karena teukeudi geuseurah ipeubloe kadang meurumpok ureuëng nyang geutem bloe di ateueh hareuga pasaran. Biasa meunan tanyoe kan? Lé keubeue untuk tasie pesta, meurumpok cukôp raya badan. Peugah teuk 200 juta kan tabloe laju. Ka cocok, cocok nomor angkat barang jameun. Bak judi, ya? Lôn ka rayeuk bacut watée nyan. Nah, ya, awak meujudi. Meujudi ka meujudi pih. Rhom-rhom nyan, rhom-rhom awé, rhom awé roh nyan. Cocok nomor angkat barang itu. Nyang meunan cit. Geumita lamiet nyang lagée nyan, ka paih na barang kadum geubloe. Ipeugah teuk hareuga meulebihi hareuga pasaran. Nyan keudeh geukalon lé kadim, keudi tajok kadang meuhai peubloe. Maka inoe nyang geubayeue lé Said, iréh jinayah, hareuta jinayah beurangkadum mantong. Peukiraan jih teuntée, meunyoe ureuëng meurdehka dipoh 900 unta agam. 900 unta nyan ka na, na ubeuet, na rayeuk, na pijuet, na tumbon, oh takira yum teuk kadang-kadang meulebihi pasaran, teutap payah bayeue. Meunyoe geuneuk cok, hana, meunyoe geuneuk cok, sabab hana pilihan. Kadim hanya satu pendapat, nyoe jadid tiga. Hana pilihan. Nyan sagai. Beurangkadum troh payah bayeue lé Said, payah bayeue. Geucok lamiet keu gobnyan. Nyan keumungkinan nyan kiban geujaweueb lé peundapat jadid. Gobnyan hana lagée nyan. Meunyoe na teubus deungon akal bunoe. Peundapat jadid na teubus, tapi akal. Teuh nyang reundah di antara hareuga pasaran deungon iréh jinayah. Nyang ni bayeue, jinoe kon balagha ma balagha. Dub-dub nyang na iréh jinayah atau hareuta jinayah payah bayeue, ngon nyan geutuboh lé Said. Jadi, peue teungoh geuteuma hana kalon lagée nyan? Jawaban jih, bermula pendapat jadid itu tidak mengiktibar ia akan ini kemungkinan. Mungkin ada bahasa Aceh, meunyoe le that taeu kemungkinan, le that kemungkinan dum teuk han putôh huköm. Nyan, watée ka trok Imam Syafi'i u Mesir, hana lé gak kalon kemungkinan-kemungkinan keu teujadi ureuëng bloe leubeh meuhai. Maka geuyue bayeue nyang leubeh nit, bék meuteugon Said, teuh leubeh nit antara iréh jinayah deungon hareuga lamiet. Jadi phui na kalon, watée trok bak peundapat jadid, ka phui peundapat kadim geuhon. Ha, nyan biasa nyoe kadim phui. Lagée watée mugreb, luwah watée mugreb. Jadid geuhon singkat that watée mugreb. Nyan keuh meunan sabe laju, oh ka beda peundapat paleng kureueng 'et dua, nyan na saboh nyang geuhon, saboh nyang phui. Dan hana teuntée peundapat laén phui, na cit peundapat laén kadang-kadang nyang geuhon. Peundapat kadim geuyue bayeue iréh dum-dum nyang trok watée dikira iréh. Hana toleransi nyang bacut. Padum trok watée kira iréh, nyang jeulaih iréh nyoe meunyoe ureuëng agam meurdehka kan 100 unta. 100 unta nyan hana teuntée patokan sama, karena unta nyang na ubeuet, na rayeuk, na pijuet, na tumbon, na mahriyah, arhabiyah, le that noe. Watée tapeukirakan meunyoe nyang gét-gét leubeh mahai. Ka kheueh meunyoe óh geupeukirakan yum unta padum trok, nyan dum nyang trok nyan wajéb ibayeue lé Said. Hana dua boh peundapat, saboh sagai. Alasan jih, karena teukeudi geudong bak pendapat kedua jadid bunoe, taslimuhu liyuba'a fiha. Said geuseurahkan lamiet nyan kepada ahli waréh untuk ipeubloe. Kadang-kadang iteumé ureuëng bloe nyang leubeh tinggi daripada harga pasaran. Nyan keunan rot geukalon lé kadim, maka wajéb bayeue dum-dum nyang troh harga iréh daripada lamiet, iréh daripada ureuëng keunong jinayah. Dan bermula pendapat jadid itu tidak mengiktibar ia pendapat jadid akan ini kemungkinan. Kemungkinan peubloe di ateueh harga pasaran nyan jarang that terjadi. Jarang dalam bahasa fikih geukheun nadir. Wan nadir kal adam, wal adam la yu'tabar. Sesuatu yang jarang terjadi tidak termasuk dalam perkiraan. Nyan kheun jadid. Jadi, watée ka luwah berkembang paham Imam Syafi'i di Mesir, timoh lhée boh peundapat inoe. Watée di Baghdad hanya satu. Nyan pih pakon han geusöm ilée bék geupeugah-peugah. Nyoe lagée nyoe kan ka timbul dua pendapat. Miseue watée na saboh pendapat di Baghdad, bék geupeugah-peugah ilée, óh trok u Mesir geukaji lom. Watée ka neuh na keuputusan nyang konkret baru geupeugah. Nyan han jeuet. Lé mujtahid, watée hasil ijtihad gobnyan ka na, nyan peugah laju bak hamba Allah nak jeuet di beuramal. Meunyoe hana geupeugah meugantung, hana peundapat lom, hai teungoh beuramal. Oh, beurubah lagée nyoe singoh, watée trok Mesir ka beurubah, geupeugah sigoe teuk. Nyang watée lôn di Irak lagée jih. Watée trok lôn u Baghdad ka lagée nyoe. Nyan biasa. Walaupun hanya sidroe ureuëng. Nyan teukeudi na ureuëng tanyong lom. Atra lé ureuëng paléh meunoe kheun. Nyoe keu ureuëng paléh lé. Geutanyoe paléh si, paléh bacut. Tuhan sidroe. Nabi sidroe. Quran saboh. Watée mazhab ka peue? Nyan nyang ék pike awaknyan. Pane ék pike teuma ulée jih. Mujtahid kan peue seubeuna jih? Le that. Sahabat mandum mujtahid, sampai nyan inong peurumoh Nabi mujtahid. Cuma nyang mudawan, nyang na geukeubah undang-undang untuk geutanyoe beuramal hanya peugét. Nyang ka lheueh geuseleksi nyan nyang kuat. Nyan jawaban jih. Hasil ureuëng nyoe peulajari huköm teutap bak kalamullah, Al-Quran, dan bak hadis Nabi. Ka geutuléh dalam kitab, bék tapike tanyoe nyan atra ureuëng chik keubah. Kon, hasil ijtihad daripada ayat dan hadis. Maka bagi geutanyoe mukallid, hana peue jak baca ayat, hana peue jak baca hadis, kitab mantong. Lagée kitab nyang geutanyoe beuet nyoe matan Minhaj, nyan asoe Quran, asoe hadis ka geuolah. Lagée kupi. Geutanyoe han tajép kupi hinan, ilôn luwat bloe aneuk kupi u Takengon nyan pungo pugoe arah. Hai geucok moto geujak keudeh lé geubloe alu kupi. Trok u rumoh guweng, guweng pih ngon jaroe, pajan na teumé jép kupi. Bak awaknyan aneuk kupi Takengon cit, ka iculok lam meusén, iteubiet ié nyang murni. Aneuk kupi. Ié murni dari aneuk kupi. Double shot lom. Ilôn baleuh saat nyan nyang keu kawarai nyang bacut. Meunyoe na ureuëng kheun tinggai droeneuh inoe, lôn u ék, u Takengon, lôn mita aneuk kupi nyang asli ilée. Óh lheueh nyan ho geuculok, hana meusén. Keu nyoe, payah culok lam meusén awak nyoe cit. Hana waréh meunyoe meunurot lôn. Jadi ureuëng pakat kembali kepada ayat hadis, meunyoe hana sanggob lom 12 boh iéleumé untuk berijtihad, pungo. Takheun ramé-ramé keu nyan pungo. Meunyoe phon jameun lagée nyan, lhée ga trok u kheun, pungo, pungo, pungo. Nak pungo keudeh. Awaknyan laén lom, geutanyoe nyang pelajari kitab nyoe bid'ah dholalah. Kon kembali kepada ayat dan hadis. Nyan untuk wirid beungoh nyoe. Wirid pagi. Di kamoe nyang beuba abon wajéb nyan. Teunak Wahabi wajéb geulantoe wirid. Meuratéb beungoh pih hana kadang. Ka kheueh baligha ma balagha kon watèe mantong. Seberapa adanya. Teukeudi tinggi ka keu tinggi, teukeudi rendah ka keu rendah rezeki gobnyan. Nyan surah takeudi, teukeudi niet yum lamiet. Meuhai diat, meuhai iris. Dit yum lamiet. Bak tapike hana mungken teujadi. Hai, 100 boh unta ngon saboh ureueng. 100 boh unta ngon sidroe ureueng. Ka teuntèe seucara ghalib meuhai diat. Meuhai 100 boh unta. Keucuali lamiet nyang barô meuhai bèk agam pih, meunyoe lamiet agam, beu awak itam. Siuroe seupôt ék keureuja, hana piôh-piôh jih. 24 jeuem laju. Ureueng peureulèe pih lamiet nyang lagèe nyan. Geubuka keubon sawét kadang. 50 droe peureulèe. Meunyoe inong, éh Turki peue? Toh nyang dari awak inong. Turki. Lamiet Turki. Ya, nyang meuhai jameun. Jadi, 'oh tabandeng seucara ghalib meuhai diat. Maka tasurah bunoe itu nyang keu meuhai. Baligha ma balagha nyan sebanyak mungkin harga jih wajéb bayeue. Hana toleransi. Bak jadid nyan na toleransi di antara lhèe boh peundapat. Mandum meunoe aju mantong. Jadid mukhayyar. Jadid mukhayyar ateueh said antara lhèe peukara. Nyang peurtama geupeubloe geubayeue, nyang keudua hana peubloe, hana bayeue geujok lamiet keu ahli waréh, nyang keulhèe geubayeue teuh nyang niet, lamiet geujok keu gobnyan daripada iréh deungon harga lamiet. Teuh nyang niet tapi rot na ringan meunyoe bak jadid. Meunyoe bak kadim hanya satu. Satu, cok lamiet keu gobnyan, bayeue keu ahli waréh, padum mantong troh harga jinayah. Dan diiktibarkan akan harga pasaran pada uroe jinayah. Toh-toh nyang bayeue bunoe. Kadim bayeue. Watèe geukira harga pasaran, harga uroe jinayah, uroe teujadi pembunuhan. Karena pasaran antara satu hari ke satu hari bisa berubah. Bahkan meunyoe ureueng muphom kota peue, péng luwa nanggroe peue kheun? Valuta, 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 valuta asing kan. Kan tiap minit berubah. Harga pasaran barang pih lagèe nyan. Antara uroe teujadi pembunuhan dengan uroe bayeue kadang-kadang ka padum uroe trép. Beda harga, teuh harga pasaran nyang geucok. Harga pasaran uroe teujadi pembunuhan. Nyan boh jadid, boh kadim. Nyang na surah bayeue yum. Meunyoe jadid phon that aju. Kon, nyan bai'. Fida. Fida. Tebus dengan akal daripada kimah. Nyang kimah uroe teuh geu, uroe teujadi jinayah atau uroe seumupoh. Wa qila yaumal fida. Kheun peundapat laén lom bak teuntang iktibar kimah, khilaf lom. Harga pasaran uroe bayeue, uroe teubus, uroe bayeue. Jadi, bak kira harga pasaran terbit dua pendapat. Pertama, harga uroe pembunuhan, yang kedua, uroe bayar atau uroe teubus. Wala yata'allaqu bi dhimmatihi ma'a raqabatihi fil azhari. Dan tidak ada sangkut paut pembayaran dengan tanggung jawabnya hamba beserta raqabahnya hamba pada pendapat azhar. Pendapat yang muktamad daripada dua kaul Imam Syafi'i, Hana surah taklok meusigoe antara raqabah dan zimmah. Karena han tatu'oh peutimang. Nyoe hana meutuléh tapi. Hana meutuléh. Muqtada daripada taklok raqabah bak jadi lhèe macam bunoe. Muqtada daripada taklok zimmah preh merdeka. Kiban taneuk peutimang. Nyan nyoe gohlom ta-eu muqabil azhar ilèe. Ata surah kitab, karena leubeh-leubeh Mahalli nyoe kan le that pendapat hampir di setiap masalah na dua, na lhèe peuet pendapat. Nyoe tadong ilèe ateueh pendapat azhar, bèk ngieng-ngieng ata geutuléh Lisani. Han glah-glah enteuk. Watèe azhar, cara azhar di tanyoe, enteuk baru taplueng keu Sani. Nyoe kira-kira sabab hana meutuléh, lé na meutuléh ukeue ho meunan lôn kalon lom. Bahkan azhar berpendapat hana taklok kombinasi antara raqabah dengan zimmah. Satu kali taklok dua ho. Han tatu'oh peutimang kheun azhar. Tadong ateueh raqabah lagèe bunoe bak jadid. Tadong ateueh zimmah preh merdeka. Han tatu'oh peutimang. Ka keuh hana aju. Nyang na hanya satu, yaitu taklok raqabah. Wasani nyoe ka taplueng, hana lé bak thot. Yata'allaqu bidzimmah war raqabah marhunah bima fid dzimmah. Dan bermula pendapat yang kedua muqabil azhar, sangkut ianya pembayaran lamiet harta jinayah dengan zimmah, taklok lam zimmah ilèe, dan bermula raqabah itu dijadikan borok dengan barang dalam zimmah. Nyang ka geuwét bacut. Taklok, taklok lam zimmah. Meunyoe taklok lam zimmah preh merdeka. Nyan meunyoe hana borok. Jinoe lheueh taklok lam zimmah dengan makna lamiet nyan berutang harta jinayah, na borok, toh borok, raqabah. Diri nyan lamiet laju keu borok. Jadi ureueng mutang na borok. Jeuet tacok pembayaran melalui borok watèe hana ék bayeue. Jinoe keunyataan nyang namanya lamiet hana harta. Otomatis laju hana ngon bayeue, tinggallah pembayaran bak borok, toh borok zat lamiet. Nyang keujeuet, watèe ka tabaca muqabil, tadong keunan tanyoe. Bèk tingat-tingat lé ata likot. Dan teukeudi neupeubeudôh lom hana jaweueb. Bèk lagèe nyan neukheun. Bèk borok-borok inoe. Nah, surah lom surah Azhar nyan hana ék tajaweueb. Nyang keujeuet Azhar ka habéh surah, nyoe ka surah ateueh muqabil Azhar. Taklok lam zimmah. Undang-undang taklok lam zimmah preh merdeka. Meunyoe hana borok. Teutapi nyoe na borok, toh borok, droe jih lamiet. Han ék ibayeue utang karena jih hana harta, berpindah kepada borok. Nyan baru timbullah ateueh pendapat jadid lhèe boh pendapat bunoe. Yang pertama, geupeubloe, geubayeue. Yang kedua, geuseurahkan lamiet kepada ahli waréh. Yang keulhèe, geucok keu said lamiet, geubayeue toh nyang murah antara iréh jinayah deungon harga lamiet. Keumangat meunyoe meunan kan? Meuhana lôn pageue eunteuk, hék lôn surah ateueh peundapat muqabil Azhar, nyoe peubeudôh lom ata peundapat phon. Nyan sikat dilah mupo. Han glah-glah eunteuk. Ai, nyan geusurah marhunah. Kiban muphom raqabah marhunah bima fid dhimmah. Artinya, maka jika tidak menyempurna ianya, maka jika tidak mencukupi oleh harga dengannya tebusan, ditentukan hamba dengan sisa sesudah merdeka. Bunoe ék na ka? Peubloe kan? Taklok lam zimmah kan preh merdeka. Meunyoe hana borok, nyoe na borok, toh borok raqabah, droe jih. Han ék bayeue kareuna jih lamiet hana harta, tapeubloe. Teukeudi tapeubloe han sép. Yum jih han sép keu teubusan. Karena nyang harus tateubus bunoe mal jinayah atau iris jinayah. Nyan jeuet keu utang lom. Preh merdeka, pajan merdeka, tunggée nyang han sép. Nyan surah marhunah. Dan artinya, maka jika tidak mencukupi saman, nyoe saman harga lam akad, kimah harga pasaran. Padub sepakat antara bai' dan mustari, nyan harganya itu saman. Han sép, yum lam akad watée geupeubloe lamiet nyan han sép. Tulibal abdu bil baqi ba'dal itqi, dituntutkan si hamba dengan sisa yang han sép sesudah merdeka. Meucut-cut lom, tapi oh merdeka singoh. Karena yang selamanya jih mantong lamiet tetap hana harta. Jih milék said. Dan jikalau telah menebus ianya said akannya lamiet. Tadong di ateueh peundapat nyang keu lhée ataupun tadong ateueh peundapat kadim. Kon ka milék said lom. Ka lheueh geubayeue keu ahli waréh si mujni alaih. Lamiet nyan ka milék said lom. Summa, kemudian jinayah ianya lamiet ka mubuet lom. Ho geujok, ngon peue geubayeue, sallamahu lil bai'. Menyerah ianya said akannya lamiet untuk dijual. Ai liyuba'. Geujok bak ahli waréh si mujni alaih untuk dipeubloe. Au ba'ahu, atau geupeubloe keudroe lé said akannya lamiet, au fadahu kama taqaddama. Terjadi jinayah kali kedua setelah geutebus jinayah kali pertama. Nyan berlaku lagée jadid lom tu. Lhée boh peundapat. Jeuet geupeubloe, geubayeue iris jinayah lé said, jeuet geujok lamiet nyan untuk dipeubloe lé ahli waréh, jeuet geuteuboh lom. Nah, lagée jadid, lhée boh peundapat bunoe. Kama taqaddama nyan ai alal jadid. Nyan meunyoe ka lheueh geuteuboh. Dan jikalau jinayah ianya lamiet pada kali kedua sebelum fida, ataupun gohlom selesai ka mubuet lom. Lamiet kuat lumpoe. Ata poh phon gohlom selesai ka mubuet lom. Ba'ahu fihima, geupeubloe lé said akan lamiet untuk dua boh keujadian bunoe. Au sallamahu liyuba', au ba'ahu, au fadahu. Ataupun geuseurah lé said akan lamiet untuk jipeubloe, ataupun geupeubloe lé said akannya lamiet, atau geuteuboh lé said akannya lamiet dengan yang termurah daripada harganya dan dua boh iris pada pendapat jadid. Lagée that lom maju. Pembunuhan kali kedua gohlom teuboh untuk pembunuhan kali pertama. Pendapat jadid lhée boh. Cuma hinoe jadi masalah ka dua boh diat. Huköm lagée that. Jeuet geupeubloe, geubayeue, jeuet geujok untuk jipeubloe, jeuet geuteuboh. Tetapi berlainan masalah inoe, diat ka dua boh, karena dua boh ureuëng ka jipeumaté, dua droe ureuëng ka jipeumaté. Nyan tadong di ateueh pendapat jadid. Wa fil qadim yufdihi bil arsyaini lima taqaddama. Bak pendapat kadim, geuteuboh lé said akannya lamiet dengan dua boh iris. Karena dua boh ureuëng, dua droe ureuëng ka maté. Dua boh iris. Nyan baligha ma balagha ju bunoe. Ka leubeh meuhai nyan. Lima taqaddama, nyan ilat-ilat dikeue, li'annahu law sallamahu rubbama bi'a bi aksara min qimatihi. Nyan ilat kadim. Berlaku lom keunoe, walaupun hinoe masalah jih ka dua boh diat nyang harus dibayeue lé said. Nyoe ka laén lom. Walau a'taqahu au ba'ahu wa sahhahnahuma, ai qulna bi sihhatihima, وهو القول الراجح في إعتاق الموسر والمرجوح في بيعه، أو قتله فداه لزوما بالأقل من قيمته والأرش قطعا. Dan jikalau geupeumeurdeka ianya said akannya lamiet. Nyan lamiet, lamiet thot, lamiet nyang ka lheueh jiteumupoh. Lamiet nyang ka lheueh jiteumupoh, nyang ka wajéb bayeue diet keu ahli waréh. Lé said geupeumeurdeka. Ka saboh surah. أو باعه, atau geupeubloe lé said akannya lamiet. Gohlom seuleusai urusan ibu maté gob, ka geupeumeurdeka ataupun geupeubloe. Peurtanyaan, jeuet lagée nyan geutuléh inoe وصححناهما. Dan geutanyoe dong bak peundapat sah keuduanya. Peumeurdeka sah walaupun gohlom seuleusai masalah ipoh gob, peubloe pun sah walau gohlom seuleusai masalah ipoh gob. Artinya, arti وصححناهما قلنا بصحتهما. Geutanyoe kheun deungon sah keuduanya. Geutanyoe hana takheun seubeunajih. Tadong bak peundapat. Tadong nyang kheun kan ureuëng tuléh kitab. Peue takheun lagée nyan laju keudeh. Hah? Ai ta ai keudroe teuh. قلنا, tanyoe kheun, ai tanyoe dong. Jeuet meunan. Hai pandai takheun lé tanyoe. Takheun, takheun inoe, jeuet cit meunan. قلنا, takheun inoe. بصحتهما. Sah keuduanya, peumeurdeka dan peubloe. Urusan jih gohlom seuleusai. Urusan teumupoh gohlom seuleusai. Ka geupeubloe, ka geupeumerdeka. Tadong bak peundapat sah. وهو القول الراجح. Dan dianya pendapat itu pendapat muktamad pada masalah dipeumerdeka lé ureuëng kaya tapi. Ha, geu said. Said kaya, lamiet ka ipoh gob, gohlom seuleusai masalah ipoh gob ka geupeumerdeka. Ha, kait. والمرجوح في بيعه. Dan laén pada masalah peubloe. Meunyoe peumerdeka kuat, meunyoe said kaya, peubloe laén. Bandua na peundapat lé. Keu laén ngon kuat, dudoe tapike. Penting na peundapat, na pat dong. أو قتله, nyan. Surah keulhée bunoe peumerdeka, peubloe nyoe bunoh lé said akannya hamba. Ipoh gob gohlom seuleusai urusan, ka geupoh jih. Beungéh that, jak poh gob kadang. Geupoh teuh jih. Lhée boh surah. فداه لزوما بالأقل. بالأقل. Geuteuboh lé said akannya lamiet akan sibagai teuboh nyang wajéb deungon toh nyang leubeh murah daripada harganya lamiet dan bayeue diat. قطعا, hana lé khilaf. Ya. Lhée boh surah nyoe jawaban jih saboh sagai. Teubus deungon toh nyang murah daripada harga lamiet dan pembayaran diat. Pakon han timoh peundapat laén bunoe? Peundapat nyang ihtimal bunoe keunan, بلغ ما بلغ. Peundapat kadim. لتعذر البيع باحتمال الزيادة. Karena bak keujadian lhée boh nyoe ka uzur peubloe deungon keumungkinan leubeh daripada harga pasaran. Lamiet ka geupeumerdeka, hanjeuet peubloe lé. Lamiet ka geupeubloe, ka hanjeuet peubloe lé. Lamiet ka geupoh, ka maté, hanjeuet peubloe lé. Jadi, peundapat keumungkinan dipeubloe lé ahli waréh deungon harga nyang leubeh tinggi ka hana lé. Maka tinggailah saboh peundapat, yaitu teubus deungon toh nyang leubeh murah daripada harga pasaran dan iréh jinayah. Nyoe ka beudôh lom. وقيل فيه القولان. Kheun peundapat laén, kon saboh peundapat, kon teuboh mantong. Padanya keujadian lhée peubuet bunoe, itu ada dua boh kaul. Ka khilaf. Bunoe kon na qat'an lam syarah bunoe kan? Nyan tajaweueb, meunyoe qat'an beda ngon jazman. Biasa meunyoe jazman nyan hana laén. Meunyoe qat'an jitem na laén lagée nyoe. Peue cit makna qat'an? Qat'an indah. Meunurot droe geuh, soe bunoe? Nyang فداه بالأقل. Nyan hana lé peundapat meunurot gobnyan. Rupanya na timoh nyang laén, وقيل القولان، فيه القولان, dan kheun peundapat laén pada lhée boh masalah tersebut ada dua kaul. Salah satu daripada dua kaul ditebus lé Said akannya lamiet dengan iris. Saboh teuk. Ho ka saboh teuk. Hana aqalla. Bunoe na aqalla. Nyoe hana. Hana tuléh lé saboh teuk, saboh teuk lagée bunoe likot. Fadahu bil aqalli, teubôh deungon teuh nyang murah. Meunyoe nyoe hana, yufdihi bil arsy, teubôh seuharga diat. Padum na pembayaran kepada ahli waréh, duek nan teubôh laju. Peundapat bunoe teuh nyang murah antara harga lamiet deungon teubusan. Nyoe ka teukeudi laén lom. Maka jikalau larilah lamiet atau mati ianya lamiet, niscaya terlepaslah Saidnya lamiet daripada sangkut paut bunoe. Lheueh teumupoh gohlom seuleusai masalah ngon ahli waréh, ka iplueng hana meuho lé. Atau meuninggal keudroe kon geupoh lé Said, bunoe geupoh lé Said. Nyan Said ka bebas. Karena nyang teumupoh pih gob, gob nyan pih hana lé lamiet, ka keuh bebas. Said hana lé meusangkut paut deungon ahli waréh. Illa idza talaba man'ahu famana'ahu, kecuali apabila tuliba nyang gét nyan dituntut orang, artinya ahli waréh akan larangnya. Yoh gohlom seuleusai masalah seumupoh, na ikheun lé ahli waréh, nyoe neujaga lamiet bék iplueng. Famana'ahu, maka geukurong ianya Said akannya lamiet, geupasoe lam peue, penjara. Kerengkeng. Geupasoe lam kerengkeng. Lé ahli waréh, diyue mana, diyue jaga, bék iplueng, geucok, geuculok lam kerengkeng. Fayasiru muhtaran li fidaihi. Maka saat geumana geuculok lamiet lam kerengkeng, jadi Said memilih bagi teubusnya. Ka rela gobnyan berarti. Ngon geukurong nyan berarti ka geucok lamiet keu gobnyan, keu pembayaran kepada ahli waréh adalah tebusan. Dan bermula nyang kon demikian, lam matan bunoe saboh sagai geukecuali, tuliba man'uh, kecuali apabila dituntut mana, dan bermula nyang kon demikian dituntut mana, terbenar dengan bahwa tidak dituntutkan daripadanya, seungab ahli waréh, ataupun dituntut akannya mana, walam yamna'hu, padahai hana geumana lé Said akannya lamiet. Jadi, surah illa nyan bayeue meusangkut paut. Muqabalah illa nyang kon illa dua boh surah. Hana ituntut lé ahli waréh sapeue, iplueng. Ka keuh bari'ah, glah Said. Adakala ituntut iyue mana, hana geumana. Iplueng, glah Said. Jadi saboh surah nyang han glah Said, dua boh surah teuk glah Said. Asai hana ituntut mana, gobnyan yue plueng hana masalah. Leubeh gét nyan solusi Said na bék payah bayeue. Dan jikalau memilih ianya Said akan teuboh. Kejadian-kejadian saat nyan. Ka iplueng, ka iplueng geukheun bak ahli waréh, "Lôn siap untuk lôn bayeue iris jinayah." Fal asahu anna lahu ruju', maka bermula pendapat muktamad daripada khilaf ashabil wujuh, bahwa sungguh bagi Said jeuet cabot pilihan teuboh bunoe. Hana jadeh lé, jeuet. Wa taslimuhu liyuba', dan geuseurah lamiet untuk jipeubloe lé ahli waréh. Jeuet rujuk. Ka teulanjur geupiléh teuboh, kemudian jeuet rujuk, daripada geutuboh geuseurah lamiet keupada ahli waréh untuk ipeubloe. Wasani yalzamuhul fida. Pendapat yang kedua, muqabil asah, lazim akan nyan Said oleh tuboh, han jeuet rujuk. Ka teulanjur geupiléh tuboh, nyan teutap payah tuboh, han jeuet rujuk. Nyoe ka habéh. Ka habéh masalah lamiet biasa. Mantong masalah lamiet cit, tapi lamiet nyang ka jeuet keu ummu walad. Wa yufdi umma waladihi al-janiyata luzuman limtina'i bai'iha bil aqalli min qimatiha awil arsy qat'an. Dan menebus ianya Said akan umma waladnya Said nyang teumeupoh ianya umma walad akan sebagai tebus yang wajib, karena terlarang jualnya ummi walad dengan peue tuboh, dengan toh nyang niet daripada harganya ummi walad dan iréh. Hana khilaf, hana lagée bunoe lom, hana khilaf ilée siat. Yoh gohlom takheun wa qila fihal qaulani. Jadi saboh lamiet inong ka meulahirkan aneuëk Said, ata barô geukheun ummu walad, beumeulahirkan sesuatu nyang geukheun lé bidan nyan aneuëk Adam, walaupun hana jeuet keu manusia maté. Nyan inong nyan nyang ka meulahirkan aneuëk Said, jiseupoh maté gob. Nyan kiban cara bayeue lé Said. Rupanya lé Said cara bayeue saboh ilée siat. Tebus. Tebus dengan yang paling murah antara harga dan iris. Karena hana jalan tapeubloe. Tapeubloe, taseurah geupeubloe lé Said, hana cara, ummi walad han jeuet peubloe. Geuseurah keupada waréh untuk peubloe pih han jeuet. Karena yang namanya lamiet nyang kana aneuëk ngon Said, han jeuet lé peubloe preh maté Said langsung merdeka. Dan kheun pendapat laén padanya masalah itu dua kaul. Salah satu daripada dua kaul, geuteuboh lé Said akan ummi walad dengan iréh selama-lamanya, hana akal. Padum yum nyang payah bayeue keu ahli waréh dumnan. Dan diiktibarkan harga pasaran pada hari jinayah, nyang lagée sot lom. Bak surah geukira yum bunoe, yum uroe teujadi seumupoh. Wa qila yaumal istilad, kheun peundapat laén pada uroe istilad, pada uroe jeuet lamiet inong nyan keu ummu walad. Jeuet keu ummu walad deungon meulahirkan, nyan singoh mungken bab ummu walad keudeh. Dan bermula banyak jinayahnya ummu walad itu seperti satu pada pendapat Azhar. Maka menebus ianya Said akan le jinayah dengan teuh yang lebih murah daripada harganya ummi walad dan iréh. Maka dimusyarikat oleh ureuëng po iréh yang leubeh di ateueh harga padanya ummu walad dengan muhasah. Muhasah cok bacut sapo. Lhée droe ureuëng ipoh. Sidroe lamiet inong nyang ka jeuet keu ummu walad, jipoh lhée droe ureuëng maté. Nyan huköm lagée saboh. Pakriban bunoe nyang ka lheueh tabeuet di likot, sidroe ummu walad jipoh sidroe ureuëng sampoe maté, jipoh lhée droe ureuëng sampoe maté, huköm saban. Teuh saban, lé Said nyang na cara saboh sagai geutuboh deungon teuh nyang murah daripada harga dan iréh. Seudangkan teubusan nyan ka han seb. Teubusan nyang niet lom geucok antara harga dan iréh. Jeulaih han seb. Nyang han seb nyan kiban cara. Nyang kheun muhasah, cok bacut sapo, tapi han seb. Maka berkongsilah ashab urush, beberapa orang yang berhak menerima irih. Teukeudi lamiet lhèe boh bunoe, A, B, C. Waréh si A, waréh si B, waréh si C, nyan kheun ashab urush. Óh geubayeue hareuga pasaran, han sép, nyang han sép nyan pat geucok. Meusyarikat padanya kimah deungon muhasah. Cok bacut sapo nyang atra nyan jeulaih hana sép. Lagèe ureueng le that utang ka na bak muflis. Muflis. Le that utang. Utang 3 juta. Harta nyan na 1 juta. Watèe tapeubloe harta 1 juta kan han sép untuk tabayeue utang 3 juta. Nyan 3 juta utang nyang le peu-utang le cok bak 1 juta. Nyang seudang hana that le seudang cok, nyang niet niet cok, nyan kheun muhasah. Teurimah jih teuseurah bak anda. Kiban. Surah, ka muphom ilèe surah? Makna hana muphom. Nyang keujeuet makna hana tawakuf. Surah hana tawakuf di ateueh makna. Hai. Tanyoe muhasah hana lom peue makna surah. Kana lagèe bak muflis idéh. Sidroe ureueng utang 3 juta. Geuhajar. Nyang na harta 1 juta. Nyan lé ureueng peu-utang 3 juta, geucok bak 1 juta, nyang le peu-utang le cok. Nyang niet niet cok. Payah tapersentase, kiban cara tapersentase? Beumudoh ilèe, 3 juta nyan dua droe ureueng nyang nak mangat laju. 3 juta dua droe ureueng peu-utang, nyang sidroe dua, nyang sidroe 1 juta. Nyan nyang peu-utang 2 juta, 2/3 bak 1 juta, 600 leubeh. Nyang peu-utang 1 juta, 1/3 dari 1 juta. Selesai masalah. Nyang hana peue na makna lom muhasah. Peue? Peugah aju sikrek telepon, teuh nyang pakat tacok. Nyang ka teutéh han sép ilèe. Hah? Ka jadi. Hana laén, persentase. Peue atra hom ka takheun laju nyan. Dengan persentase, artinya nyang peu-utang 2 juta cok 2/3 dari 1 juta, nyang peu-utang 1 juta 1/3 dari 1 juta. 1/3 dari 3 juta. 1/3 dari 1 juta geucok. Nyan muhasah kheun. Persentase. Ha? Mupakat nyang gaji deh. Pak? Nyang han sép. Nyang geubayeue lé Said hareuga pasaran lamiet geuh. Sedangkan ureueng ipoh lhèe. Pane sép, jeulaih han sép. Nyang zaidah alal kimah. Pembayaran 3 juta, kimah 1 juta miseue jih. Hareuga lamiet 1 juta, pembayaran lhèe droe ureueng, 3 juta. 1 juta nyang na, 2 juta teuk han sép nyoe. Bak nyang han sép 2 juta teuk meusyarikat lhèe droe ureueng bak 1 juta. Cara jih bil muhasah, cok persentase. Nyang kheun kana contoh ju. Nyoe ka lagèe tabeuet mata imah na contoh. Tabeuet Ihya, Ihya lagèe nyan cit. Oh, geusurah lé Imam Ghazali, geupike hana muphom tanyoe, geupeugah contoh ju peue. Nyoe na contoh ka an takuna alfain. Seperti bahwa ada ianya irih, kon, zaidah. Seperti bahwa ada yang lebih daripada harga 2.000. Padahai kimah itu 1.000 pun 1.000 urang. 1.000 salah tu mah. Hana ureueng kheun. Nyang ka cocok that contoh. Nyang han sép 2.000. Yum lamiet nyang na 1.000. Ka lagèe bunoe aju. Ureueng peu-utang nyang 2.000 geucok leubeh le daripada 1.000. Wasani yufdiha fi kulli jinayatin bil aqal min qimatiha wa arsy tilkal jinayati. Pendapat sani, mukabil azhar, diteuboh lé Said akan dianya harta jinayah pada tiep-tiep jinayah dengan teuh nyang niet daripada kimahnya lamiet. Ban lhèe geuteuboh laju. Tetapi geubandingkan antara yum lamiet dengan jinayah, toh nyang leubeh niet. Wasalis kasani, pendapat nyang keulhèe saban lagèe pendapat nyang keudua, teuboh maséng-maséng jinayah toh nyang niet. In waqa'atil jinayah saniyah ba'da fida'il ula. Meunyoe teujadi jinayah kali keudua sesudah teubus nyang peurtama. Hinan pendapat keulhèe. Pendapat keulhèe, meunyoe ka lheueh seuleusai jinayah kali peurtama, teujadi lom, nyan saban lagèe pendapat nyang keudua. Wa kal ula, in akharal fida anil jinayah, dan pendapat nyang keulhèe saban lagèe pendapat peurtama, meunyoe teulat teujadi teubusan daripada jinayah kali keudua. Wallahu a'lam.